Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Михаил Игнатьев икӗ кун Китай Республикинчи ӗҫлӗ ҫулҫӳревре пулчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи элчи Михаил Бабич ертсе пыракан сумлӑ делегаци йышне кӗртнӗ. Кӗҫнерникун ӗҫлӗ ушкӑн Аньхой хулинчи автомобиль кӑларакан компание ҫитсе курчӗ. Эрнекун Михаил Игнатьев Чӑваш Ен экономикин вӑй-хӑвачӗпе Атӑл Янцзы канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе пирӗн республика Раҫҫейри 85 регионран иккӗмӗш вырӑна тухнине те пӗлтерчӗ. Ҫак кунах Чӑваш Республикипе Хубэй провинцийӗ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелли килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Икӗ ен суту-илӳре, экономикӑра, наукӑпа техникӑра, социаллӑ пайсенче пӗр-пӗрин паха ӗҫ опытне тӗпе хурса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Китай Халӑх Республикипе Чӑваш Ен хутшӑнусене ҫулсеренех аталантарса пыраҫҫӗ. 2016 ҫулта калӑпӑр унчченхи ҫулпа танлаштарсан тавар ҫаврӑнӑш калӑпӑшӗ 25% ӳснӗ. Ӗҫлӗ тӗлпулусене эпир ҫӗнӗ хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗсенче пӗтӗмлетӗпӗр. Халӗ вара ытти пулӑмсем пирки. Тунтикун ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывра чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри – Раҫҫей кунӗ. Вӑл халӑх пӗрлешӗвӗн ирӗклӗхпе тӑнӑҫлӑх палли. Ҫак куна халалласа республикӑра тӗрлӗ мероприяти йӗркелерӗҫ. Тӗп уяв вара Шупашкарта пулчӗ. Туслӑх парадне калӑпӑр 6000 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче манӑн ӗҫтешсем те пулчӗҫ, сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Ку илемлӗ хусканусем туса ташлакан пике коопераци институчӗн студенчӗ Элла Бегларян. Ун амӑшӗ вырӑс, ашшӗ эрмен. Элла Арменире ҫуралнӑ, вӗренме вара Чӑваш Ене килнӗ. Кунти ҫынсем питӗ килӗшеҫҫӗ, тет вӑл. Элла вӑл шутра ытти вун-вун наци ҫыннипе пӗрле туслӑх парадне килнӗ. Ҫак уяв Раҫҫейри 30 ытла хулара иртнӗ, вӑл шутра Шупашкарта та. Пӗтӗм тӗрлӗ халӑхӑн уявӗ паянхи кун. Тӗрлӗ халӑх чӗлхипе юрӑсем янраҫҫӗ. Тӗрлӗ кашни хӑй халӑхӑн хӑйӗн костюмӗсемпе паян ҫак уява илемлетеҫҫӗ. Эп каласшӑн, паянхи кун вӑл пирӗн пӗрле пуласлӑхне палӑртса хурать. Эпир мӗн ӗмӗртен ытти халӑхсемпе чӑваш халӑхӗ туслӑ пурӑннӑ. И паян та ҫакӑн пекех чӑваш юррисем, ытти халӑх юррисем янраҫҫӗ. Пирӗн ассамблея Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейи уҫӑлчӗ. Ҫав ассамблея хыҫҫӑн эпир тата культурный автономисем тата тачӑрах ӗҫлеме тытӑнчӗҫ пӗр-пӗринпе. Вӑл пире туслаштарать, паллаштарать. Ҫакӑн пек шествисем вӗсем питӗ кирлӗ тесе тӑватӑп. Пире пӗрлештерет. Пӗрлӗхре вӑй. Раҫҫейре паян пӗр ҫемьери пек килӗштерсе 200 ытла наци халӑхӗ пурӑнать. Пирӗн республикӑра кӑшт сахалрах 130. Вӗсенчен кашниех Раҫҫей вӑйӗ нумай нациллӗ пултаруллӑ та пысӑк чун-чӗреллӗ халӑхра пулнине лайӑх ӑнланать. Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗ Шупашкарта пурӑнакан 14 ҫул тултарнӑ тӑхӑр ҫамрӑкшӑн нумайлӑхах асра юлӗ. Вӗсем ҫак кун Раҫҫей Федерацийӗн гражданинӗн паспортне илме тивӗҫ пулчӗҫ. Шупашкарти 53-мӗш шкулта вӗренекен Софья Морозова вара паспорт илме Мускавах, Кремле кайнӑ. Ҫак документа ӑна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй аллипе хӑй панӑ. Кун ҫинчен ҫамрӑксен хаҫачӗ ҫырса пӗлтерет. Эсир 14 ҫулта чухне пӗрремӗш хутчен паспорт илнине астӑватӑр-и? Ахӑртнех ҫав куна чылайӑшӗ тахҫанах манса кайнӑ. Софья Морозова вара ӑна ӗмӗрех асра тытса пурӑнӗ. Владимир Путинран паспорт илме вӑл чӑннипех те тивӗҫлӗ. Вӑл «Эпир Раҫҫей гражданинӗсем» конкурсра ҫӗнтернӗ иккен. Пӗтӗм тӗнчери ташӑ олимпиадинче вара кӗмӗл медаль ҫӗнсе илнӗ. Савӑнӑҫлӑ уяв кунпа кӑна вӗҫленмен. Владимир Путин тӗрлӗ регионтан килнӗ пултаруллӑ ачасене хӑйӗн ӗҫ пӳлӗмӗпе те паллаштарнӑ. Мӗнех ку та пысӑк чыс, ара унта кашниех пулса кураймасть вӗт. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫак эрнере халӑхпа тӳрӗ ҫыхӑну ирттерчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи тӑватӑ сехетре халӑха хумхантаракан 50 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Пурӗ вара ун патне 2 миллион ытла ыйту сӗнӳ ҫитнӗ иккен. Раҫҫейри тулаш тата шалти политикӑран пуҫласа социаллӑ тытӑм, спорт, вӗренӳ тата ытти ыйтусем те кӑсӑклантараҫҫӗ ҫынсене. Тӳрӗ ҫыхӑнӑва федераци телеканалӗсемпе кӑтартрӗҫ, ҫавӑн пекех Чӑваш Ен наци радиовӗн эфирӗнче те ӑна итлеме май килчӗ. Ҫутӑ хунарӗсем йӗркеллӗ ҫунманни, коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтерменни. Шупашкарта пурӑнакансене вара ҫак ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ иккен. Вӗсене ҫынсем хула администрацийӗн пуҫлӑхне Алексей Ладыкова пачӗҫ. Иртнӗ кӗҫнерникун вӑл та Шупашкарсемпе тӳрӗ ҫыхӑнӑва тухрӗ. Алексей Ладыков халӑхран килекен ӳпкевсене вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара тӳрремӗн хуравлаймарӗ, тӗрӗслевсем ирттермеллине пӗлтерчӗ. Сад микрорайонта пурӑнакансене тӗслӗхрен ҫутӑ хунарӗсем йӗркеллӗ ӗҫлеменни, суту-илӳ вырӑнӗсем сахалли пӑшӑрхантарать. Тӗрӗссипе вӗсем пачах та ҫук тееймӗн, анчах та кунта вырнаҫнӑ пӗр лавкка ҫителӗксӗр. Унсӑр пуҫне кунта тӗпленнӗ ҫемьесене шкул ыйтӑвӗ канӑҫ памасть. Алексей Ладыков суту-илӳ вырӑнӗсем кӑҫал та хута каймаллаччӗ терӗ, анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ӑна пурнӑҫа кӗртеймен. Ҫитес вӑхӑтра татса парасса шантарчӗ. Шкул проектне тунӑ, вӑл 1600 вырӑнлӑх пулӗ. Ӑна хӑҫан тума пуҫласси ҫитес икӗ-виҫӗ уйӑхра паллӑ пуласса пӗлтерчӗ вӑл. Татьяна Шемякова граждан урамӗнчи авариллӗ ҫуртра пурӑнать. Вӗсене пурӑнма юрӑхлӑ хваттере пуш уйӑхӗнчех куҫарма шантарнӑ. Анчах та ӗҫ вӑраха кайнӑ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма эпир вырӑна ҫитсе пӑхма шутларӑмӑр. Шӑнкӑравласа тухакана килте тытаймарӑмӑр, анчах та ун кӳршисем ним пытармасӑр мӗнле пурӑннине каласа кӑтартрӗҫ. Ку ҫурта 60 ҫул каялла хӑпартнӑ. Тултан та шалтан та вӑл юрӑхсӑра тухни тӳрех палӑрчӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, хӗлле чӑтма ҫук сивӗ, кӗркунне-ҫуркунне вара нӳрӗ тӑрать. Алексей Ладыков ҫивӗч ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама ҫирӗппӗнех шантарчӗ. Юхӑнчӑк ҫуртра никамӑн та тепӗр хӗл каҫмалла пулмасть терӗ вӑл. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас тӗллевпе 2013 ҫулта пуҫланӑ программа вӗҫленсе пырать. Ун тӑрӑх Чӑваш Енри 12 900 ҫын хӑтлӑ хваттерсенче тӗпленмелле. Палӑртнин 75 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Ыттисене вара хӑҫан тата ӑҫта вырнаҫтарӗҫ? Мальвина Петрова каласа парать. Республика программипе килӗшӳллӗн юрӑхсӑра тухнӑ 184 кивӗ ҫурт яланлӑхах пушанса юлмалла. Вӗсемпе 3400 ҫын ӗмӗрлӗхех сывпуллашса ҫӗнӗ хваттер уҫҫисене алла илмелле. Ытларахӑшӗ Шупашкар ҫыннисем. Вӗсем валли тӗп хулара 5 ҫурт купалама пикеннӗ. Ӗҫсене авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Куншӑн яваплӑ министр Владимир Михайлов паян ҫул ҫӳревре. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вӑл хут ҫинчи кӑтартусемпе чӑн лару-тӑру килӗшӳре пулнипе пулманнине тӗпчет. Ҫурт-йӗре васкаса хӑпартма тивнине пӑхмасӑр пахалӑх пирки манмалла мар асӑрхаттарчӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫуртсене ҫынсем пӗр иккӗленӳсӗр куҫчӑр тесен вӗсене пурӑнма юрӑхлӑ йӗркеллӗ вырӑнсемпе тивӗҫтермелле. Кун пирки Владимир Путин та, Михаил Игнатьев та аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Шупашкарти Париж коммунин урамӗнче тӑхӑр хутлӑ ҫурта купаласа пӗтерсен 242 хваттерте ҫемьесем йӑва ҫавӑрӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче никӗсленӗ ҫурт таврашӗнче 65 машина вырнаҫтармалӑх лапам хӑварӗҫ. Ҫак ҫурта контракт выляза илчӗ, фирма старатель выляза илчӗ. Ҫак контракт тӑрӑх вӗсем май уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Пӗтӗм ӗҫсене, сӑвай ҫапмалли ӗҫсене май уйӑхӗнче пӗтерчӗҫ. Ун хыҫҫӑн халь уже вӗсем темле темиҫе субподрядчика илчӗҫ хӑйсемпе пӗрле ӗҫлеме. Мӗншӗн тесен объемсем питӗ пысӑк кунта. Ҫавӑнпа халь вӗсем кунта тӑватӑ башня кран лартса ҫак сентябрь валли пӗтӗм ӗҫсене пӗтерме планировать тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари Ленинла Комсомол урамӗнчи ҫурта та 2012 ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне черете тӑма ӗлкӗрнисене куҫарӗҫ. 11 004 метр йышӑнакан пӳлӗмсене тӗплесе ҫитернипе пӗрех. Вак ӗҫсене туса пӗтерсен телейлӗ ҫемьесен шучӗ татах ӳсмелле. Шупашкарта архитекторсен черетлӗ 40-мӗш пухӑвӗ иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен, ют ҫӗршывсенчен килсе ҫитнӗ хӑнасем тӗп хуламӑра илемлӗрех, хӑтлӑрах тӑвасси ҫинчен, архитектор ӗҫне ҫӗнӗ технологисемпе ҫӑмӑллӑх кӳресси ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Италирен килсе ҫитнӗ архитектор Марио Кучинелло ертсе пыракан ӑсталӑх класне кайса курчӗ. Малашлӑхра Шупашкар сӑн-сӑпачӗ мӗнлерех пулӗ-ши? Пӗрремӗшӗ нумай-нумай хутлӑ вӑрӑм ҫуртсем, иккӗмӗшӗ хӑйне хӑй уҫӑлса хупӑнакан кантӑксем, виҫҫӗмӗшӗ хӗвел хӑватне усӑ курса ӗҫлекен хатӗрсем тесе калӗ. Архитекторсем вара урӑхла шутлаҫҫӗ. Ҫуртсен ҫутҫанталӑкпа килӗшӳллӗ пулмалла, пӗр-пӗрне чӑрмантармасӑр, сиен кӳмесӗр. Италирен килнӗ Марио Кучинелло архитектор та ҫавӑн пекех шутлать. А в Милане вот еще один. Миланра эпир страхлакан компани ҫуртне хӑпартрӑмӑр. Ҫакнашкал пысӑк башня турӑмӑр. Ытти ҫуртсем пек ан пултӑр тесе пӗтӗм енчен витӗр курӑнакан пултӑр терӗмӗр. Ҫавӑнпа та пирӗн хӗвел пайӑркисем мӗнле ӳкнине те шута илмелле пулчӗ. Ҫак залта тӗслӗхрен тем пысӑкӑш хӗвел батарейисем вырнаҫнӑ. Ҫак здание паянхи кунпа тан утакан тесе калама пулать. Ҫавӑн пекех Марио Кучинелло Италири Гвасталло хулинче ача сачӗ ҫӗкленӗ. Яланхилле ача пахчинчи стенасем ҫинче мультфильм сӑнарӗсемпе тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑсем вырӑнне йывӑҫран тунӑ эрешсем вырнаҫтарнӑ. Ҫуртра сывлӑша уҫӑлтармалли тата хӗвел вӑйне те усӑ курмалли хатӗрсем хурса хӑварнӑ. Тен, Чӑваш Енре те ҫакнашкал ҫуртсем тума пулать. Ӑна валли укҫа-тенкӗ енчен тӑкакне тата ҫут ҫанталӑк условийӗсене шута илмелле. Инвесторсене явӑҫтарса ҫӗнӗ технологисене строительство тата архитектура ӗҫӗнче усӑ курма пуҫламалла. Кайран. Паян вара чӑнах та тӳпене ҫити вӑрӑм ҫуртсем тата хӑйне хӑй уҫӑлса хупӑнакан кантӑксем пулӗҫ. Хуласемпе ялсем аталанса пынипе пӗрлех унти ҫӳп-ҫап калӑпӑшӗ те кунсерен ӳсет. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн хытӑ каяшсене тирпейлесе пуҫтаракан организацисене палӑртма аукцион ирттермелле. Чӑваш Ен хытӑ каяшсене тирпейлесе пуҫтарассине ҫӗнӗлле туса пыракан регион шутланать. Асӑннӑ йӗрке 2018-мӗш ҫулта ӗҫлесе каймалла. Ыйтӑва правительствӑн черетлӗ ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. Унта пирӗн корреспондент Елизавета Зайцева пулчӗ. Ҫитес ҫул республикӑри хуласемпе районсенче ҫӳп-ҫап турттарассипе централизациленӗ майпа ӗҫлемелле. Ҫавна май регионти операторпа управляющи компанин килӗшӳ тумалла. Аукцион пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пӗр ҫын пуҫне тата управляющи компанисем валли ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн тӳлемелли хака палӑртӗҫ. Чӑваш Республикинчи тарифсемпе конкурентлӑ политика патшалӑх служби ҫӳп-ҫап виҫине шутланӑ. Ҫулталӑкне пӗр ҫын пуҫне 2 кубла метр ҫӳп-ҫап пухӑнать. Урӑхла каласан вӑл 30 литр кӗрекен 66 хутаҫпа танлашать. Управляющи компанисем пӗр вӑхӑт ятарлӑ тӗпчев те ирттерсе пӑхнӑ. Каяшсене хӑйсем полигона илсе ҫитернӗ. Анчах та ку ӗҫ хака кайса ларать. Регионти оператор ҫӳп-ҫап турттарассине централизациленӗ майпа ӗҫлесен кӑна пайталлӑ пулӗ. Пурте йӗри-тавра кризис пирки калаҫаҫҫӗ пулсан, усламҫӑсем вара инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Патӑрьел районӗнче пулӑ ӗрчетекен ферма ӗҫлесе кайрӗ, кондитер завочӗсем те ӗҫ хӑватне ӳстереҫҫӗ. Халӑх ытларах мӗн кӑмӑллать? Хӑш продукци лайӑхрах сутӑнать? Кун пирки тепӗр сюжетра. Ҫак бассейна юхса кӗрекен шыв ятарлӑ фильтр урлӑ тухать. Датчиксем пулӑшнипе сывлӑш температури пӗр шайра тӑрать. Кунашкал шыв усравӗнче пулӑсем валли хӑтлӑ условисем йӗркелени пӗлтерӗшлӗ. Ҫак пулӑ фермине Ферид Чабатов пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче хута янӑ. Халӗ кунта карп, форель, ҫӗкӗ, осетр йышши пулӑсене ӗрчетеҫҫӗ. Малашне вара кунта пулӑ консерви те тума пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑ ферми тупӑшлӑ бизнес. Анчах панкрута тухас мар тесен йӑлтах шута илмеллине каларӗ. Кӑҫал кӑна пирӗн район тӑрӑхӗнче 15 инвестиционный проект вӑя кӗртетпӗр. Пур 235 миллионлӑх. Вӗсенчен пӗрин те ҫакӑ бассейн осетр пуллисене аталантармалли. Ку пирӗн чӑннипе те ҫӗнӗлӗх япала. Эпир унчченех каланӑ ӗнтӗ, эпир патӑрьелсем тырӑ, пулӑ, аш-какайсене тума вӗренсе ҫитнӗ. Ҫав переработка ытти отрасльсене аталантарасси пирки ӗнтӗ. Чӑннипе те вӑл хӑйне тупрӗ вӑл ҫак енре малашне курса аталанмашкӑн. Эпир ӑна хамӑр енчен пулӑшса пыратпӑр. Инвестици проекчӗсене кондитер промышленноҫӗнче те ӑша хываҫҫӗ. Тӗп хулари пӗр предприятире канихвет кӑларакан ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Ку линине пирӗн ҫӗршывра пуҫтарнӑ лини. Если импортное оборудование илес пулсан, вӑл пилӗк-ултӑ хут хаклӑрах та тӑрать. Ҫавӑнпа хамӑр ҫӗршывра тума пуҫлани тоже вот импортозамещение те пӗрӗпӗр. Сӗре пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне вот ҫак лини ҫинче ӗнтӗ вӗсем ҫӗнӗ 30 ӗҫ вырӑнӗ тума май парать ку лини. Ӗҫ вырӑнӗсем эпир пурте ӑнланатпӑр кирлӗ паянхи кун. Зарплаты вӗсен тоже ҫителӗклӗ. Ҫавӑн пекех ҫак предприяти Белоруссине, Китай ҫӗршывӗсене ӑсатать паянхи кун хӑйӗн продукцине. Ҫак вырсарникун медицина ӗҫченӗсем хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑракансен профессийӗ яланах сумлӑ вырӑнта. Тухтӑрсем эмелпе сипленисӗр пуҫне ҫынна хумхантаракан ыйтусене ӑша хывса, сӗнӳсем парса ҫынсене ӑнланма, лӑплантарма, пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Элӗкри тӗп сыватмӑшри Василиса Архипова хӑйӗн ӗҫне юратса пурнӑҫланӑран халӑх та ӑста патне пыма тӑрӑшать. Паян пире унпа Дина Кустова корреспондент паллаштарать. Ҫак профессие Василиса Архипова ахальтен суйласа илмен. Мӗн пӗчӗкрен ҫынсене пулӑшасси ман тӗллев тесе шутланӑ эпӗ, тет хӗрарӑм. Канашри медицина училищинче тухтӑр профессие алла илсен Василиса Архипова Шупашкарта медицина сестринче тимленӗ. Ҫав вӑхӑтра Геннадий Архиповпа паллашнӑ. Туслӑ та тӗреклӗ ҫемье ҫавӑрнӑ. Хам ума ӗнтӗ лайӑх специалист пулас тесех тӗллев лартрӑм. Ҫавӑнпа та тӑрӑшса, тӑрӑшса вӗренсе хӗрлӗ диплом илме май пулчӗ. Медицина факультетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн малтан мана Ҫӗмӗрле хулине распределенипе ячӗҫ. Унта интернатура, интернатурӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн Ҫӗмӗрле районӗн район больницинче ача-пӑча ҫураттаракан уйрӑмра. Врач-педиатр пулса ӗҫлерӗм. Кунта 3 ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн мӑшӑрне Элӗке ӗҫлеме куҫарнӑ май ҫемьен ҫӗнӗ вырӑнта тӗпленмелле пулса тухнӑ. Василиса Архипова Элӗкри сыватмӑшра ӗҫлеме пуҫлать. Ача-пӑча тухтӑрӗнчен пуҫласа поликлиника ертӳҫине ӳссе ҫитнӗскер 25 ҫул кунта вӑй хурать. Больницӑра кӑна мар, пӗтӗм кун-ҫулӗпе сывӑ пурнӑҫ тӗслӗхӗ кӑтартать вӑл. Спортпа туслӑскер чупма, йӗлтӗрпе тата конькипе ярӑнма кӑмӑллать. Шкулта фото ӳкерме вӗреннӗскер ӑсталӑха малалла аталантарса сыватмӑшра хӑйӗн ӳкерчӗкӗсен куравне йӗркелет. Элӗкри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи пулнӑ май район пурнӑҫӗнче те хастар хутшӑнать. Ну, Василиса Владимировна вӑл питӗ кӑмӑллӑ хӗрарӑм. Вӑл любой мероприятинче, хоть спортивный мероприятинче, хоть культурный любой культурный мероприятисенче яланах пӗрремӗш шайра пулса, нихҫан та вӑл эпир унтан яланах тӗлӗнеттӗмӗрччӗ, мӗнле ун энерги ҫитет тесе шутлаттӑмӑрччӗ. Вӑл яланах пӗрремӗш хӑйне ертсе пырса, хӑйӗн хыҫҫӑн пурне те ертсе пыма тӑрӑшса пырса. Тӑрӑшулӑхпа хастарлӑха яланах пысӑк хак параҫҫӗ. 2012-мӗш ҫулта Василиса Архипова Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Республикӑра иртекен чи лайӑх хӗрарӑм ертӳҫӗ конкурсра малти вырӑн йышӑннӑ. Мӑшӑрӗпе 30 ҫула яхӑн кун кунлакансем хӗрпе ывӑл ура ҫине тӑратнӑ, тивӗҫлӗ воспитани парса пӗлекен ҫулпа уттарнӑ. 95 ҫул каялла ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишшин кӑвар чӗри тапма чарӑннӑ. Чӑваш литературинче ҫав кун асӑну кунӗ пулчӗ. Поэтӑн Шупашкарти музейӗнче вара Ҫеҫпӗл сӑвви пин-пин ҫын чӗринче ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Чӑвашсен паллӑ поэчӗ тата патшалӑхпа халӑх ӗҫӗн хастарӗ Ҫеҫпӗл Мишши яланах ҫынсене пулӑшас тӗллевпе пурӑннӑ. 23 ҫула пынӑ кӗске ӗмӗрӗнче ҫыравҫӑ чӑваш литературин ылтӑн пухмачне чылай хайлавпа пуянлатнӑ. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ҫивӗч ыйтусене Ҫеҫпӗл Мишши хӑйӗн сӑввисенче уҫса пама тӑрӑшнӑ. Тен, ҫавӑнпа вӗсем паян та пӗлтерӗшлӗ. Тӗнчере пӑлханусем пулнӑ вӑхӑтра поэт халӑхсене пӗр-пӗринпе туслӑ та лӑпкӑ пурӑнма чӗнет. Ҫеҫпӗлӗн чи паллӑ сӑввисенчен пӗрне, Ҫӗн кун акине, 50 яхӑн чӗлхене куҫарнӑ. Ҫав шутра тӗнчере чи анлӑ сарӑлнӑ чӗлхесене те – акӑлчанла, французла, итальянла, турккӑлла. Паян та Ҫеҫпӗл Мишши хайлавӗсене тӗнчипех вуласа киленеҫҫӗ. Эппин, поэтӑмӑр яланах пирӗнпе пӗрле. Ҫак кунсенче Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ачасем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. 120 ытла ҫамрӑк ӑста хӑйӗн ҫӑлтӑрлӑ самантне шырарӗ. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнчи уявра эпир те пулса куртӑмӑр. Пушкӑрт, Киров, Пенза, Ульяновск пурӗ 14 регионтан йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ тата тӑлӑх ачасем пултарулӑх фестивальне килсе ҫитрӗҫ. Гала-концерт пуҫланиччен вӑхӑт пур. Ҫавӑнпа та ахальтен ӑна ирттермерӗҫ ачасем. Хӗрпӗрчисемпе каччӑсем мороженӑйпа пылак ҫимӗҫ мӗнле тунипе паллашрӗҫ, наци музейне ҫитсе килчӗҫ, кӑмӑл пуррисем тракторпа кайса пӑхма та пултарчӗҫ. Концертра тӳресем ачасен пултарулӑхне тӑватӑ номинацире хакларӗҫ: юрӑ-ташӑ, илемлӗ сӑмах тата хӑйне евӗрлӗ жанр. Кунта килсе ҫитнӗ кашни ачанах ҫут ҫанталӑк пултарулӑхне нумай парнеленӗ. Ку илемлӗ тумлӑ ӑста ташлакан ҫамрӑксем Удмурт тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ. Фестивальте вӗсем пӗрремӗш хут. У нас танцевальный коллектив. Пирӗн ушкӑн 2 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Пире ташлама питӗ килӗшет. Хамӑр вӗрентекене тав сӑмахӗ калас килет. Эпир халӑх ташшисене ташлатпӑр. Ку фестивале лекнӗшӗн вара питӗ савӑнтӑмӑр. Киров тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ Антон Шевникова кулӑш ӑсталӑхӗнче ҫитекенни пулмарӗ. Пӗрремӗш хут вӑл сцена ҫине 5 ҫултах тухнӑ. Унтанпа пӗр уяв та мансӑр иртмест тет вӑл. Антон шкул пӗтерсен артист пулма ӗмӗтленет. Пирӗн республика чысне Шупашкарти тӑлӑх ачасен центрӗ хӳтӗлерӗ. Шупашкарсем сӑвӑ калассинче тата юрлассинче ӑмӑртрӗҫ. Конкурсра вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртмарӗҫ. Финала тухнӑ кашни ачанах дипломсемпе парнесем парса хавхалантарчӗҫ. Ҫак кунсенче наци телерадиокомпанийӗ сулмаклӑ темиҫе утӑм турӗ. Хӑш-пӗр пулӑмсемпе сире те паллаштарас тетпӗр. Хӗрлӗ Чутайсемпе ҫывӑхри районсем валли пысӑк уяв парни. Кунта наци радиовӗн кунӗ иртрӗ. Журналистсем кунӗпех тӗрлӗ организацисене ҫитсе килчӗҫ, вырӑнти пултаруллӑ та хастар ҫынсемпе тӗл пулса калаҫрӗҫ. Вӗсем хатӗрленӗ кӑларӑмсене эсир наци радио эфирӗнче ҫывӑх кунсенче итлӗр-ха. Халӗ вара унта пулса иртнӗ уява ҫитсе килер. Халӗ Чӑваш наци радио сассине Хӗрлӗ Чутайра 106 та 7 хумсем ҫинче итлеме май пур. Аса илтеретпӗр, 8 ҫул каялла янрама пуҫланӑ радио кӑларӑмӗсене 105 FM тата 72 те 41 УКВ хумсемпе республикипех итлеттӗмӗр. Анчах та хӑш-пӗр аякра вырнаҫнӑ районсене ҫитме вӗсен хӑвачӗ ҫителӗксӗр пулнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа наци радио кӑларӑмӗсене Чутайсем те, Етӗрнесем те, Ҫӗмӗрлесем те итлеме пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑма пирӗн ӗҫтешсем ҫеҫ мар, радио итлекенсем те хӗпӗртесе кӗтнӗ. Эсир ку таранччен Чӑваш Ен наци радионе илтни май килнӗ сире? Ҫук, май килмен. Мӗншӗн тесессӗн халӗ 5 кун хушши те эпир Чӑваш наци радионе итлесе киленетпӗр. Пире питӗ килӗшет. Чун ыйтать, чӗре ыйтать ҫак наци радионе. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас пирӗн районта та ҫакӑн пек наци радионе итлеме пултарнишӗн. Мӗнле радио тӑратпӑр, тӳрех яратпӑр. Ӗнесем суса кӗретпӗр те уже сӗт пама кайиччен Чӑваш наци радионе ярса итлетпӗр яланах. Маша Сабьянова пуҫлать, Московцев пуҫлать. Кӑмӑллӑ итлеме яланах. Наци радио кунне районсенче яланах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Кун каҫа радио ӗҫченӗсем район пурнӑҫӗпе паллӑ та пултаруллӑ, ӑста та маттур ҫынсемпе паллашса кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ. Кун вӗҫленсен вара халӑх валли уяв концерчӗ йӗркелеҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайра вӑл культура ҫурчӗ умӗнче пулчӗ. Паян эпир Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхне ирех ҫитрӗмӗр, кунӗпех ӗҫлерӗмӗр, тӗрлӗ шкулта пултӑмӑр. Паллах, ҫакӑн пек тӗлпулусене эпир яланах тулли кӑмӑлпа тухса ҫӳретпӗр. Ҫынсемпе, ачасемпе тӗл пулма яланах хавас, савӑнӑҫлӑ. Вӗсенчен эпир вӑй-хал илсе каятпӑр. Чӑнах та, Чӑваш наци радиовӗн хӑй та пирӗншӗн тӑван кил пек пулса тӑчӗ, иккӗмӗш кил тесе калас килет. Кунта ӗҫлекенсем вара, ӗҫтешсем пирӗншӗн вӗсем тӑвансем пекех. Эпир савӑнӑҫне те, хуйхине те вӗсемпе пӗрле пайлатпӑр. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дина Кустова, Олег Якимов. Наци телевиденийӗ те хӑйӗн кураканӗсемпе ҫывӑхрах паллашма шутларӗ. Пирӗн телеграф спутник урлӑ ҫӗршывӗпех кӑтартма пуҫланине шута илсе эпир хӑйне майлӑ марафон ирттертӗмӗр. Ҫӗртме уйӑхӗн 14-мӗшӗнче эпир ирхи улттӑран пуҫласа ҫурҫӗрчченех тӳрӗ эфирта хамӑрӑн кӑларӑмсемпе тата вӗсене хатӗрлекенсемпе паллаштартӑмӑр. Аса илер-ха ӗҫлӗ уяв саманчӗсене. Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Татьяна Раевская. Кулленхи хыпарсемпе эпир сире республика кӑларӑмра паллаштаратпӑр. Халӑха хумхантаракан чи ҫивӗч ыйтусене вара тӗплӗ калаҫура сӳтсе яватпӑр. Пӗр-пӗр пулӑм ҫинче чарӑнса тӑрса ӑна пур енчен ҫутатса пама тӑрӑшатпӑр. Эпӗ сире халӗ шӑпах тӗплӗ калаҫу кӑларӑм пирки тата ӑна еплерех хатӗрлени ҫинчен каласа кӑтартатӑп. Кӑларӑма эпир вырӑна тухса ҫыратпӑр, телевиденин тӗп студинче те ӳкеретпӗр. Ытларах чухне вара пӗтӗмпех ҫак пӳлӗмре пулса иртет. Тӗплӗ калаҫу кӑларӑм эрнере икӗ хутчен ытларикунпа кӗҫнерникун эфира тухать. Ӑна пирӗн кашни журналист черетпе туса пырать. Хальхинче ку тивӗҫе Анастасия Аланкина пурнӑҫлать. Часах кӑларӑма ҫырма пуҫлӗҫ сӑмах май. Сасӑ режиссерӗ те, телеоператор та кунта хӑйсен ӗҫне туса пӗтерсен тӳрех тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир те вӗсене чӑрмантарар мар, сире вара тепӗр пӳлӗме иртме сӗнетӗп. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем ҫав кун кунӗпех тӗрлӗ районсемпе хуласенче ӗҫлерӗҫ. Мальвина Петровӑпа Родион Архипов корреспондентсемпе Андрей Шоклев оператор тӗслӗхрен виҫӗ районпа хулана ҫитсе унти пултаруллӑ ҫынсемпе пирӗн куракансене паллаштарчӗҫ. Ырӑ каҫ ӗҫтешсем, ырӑ каҫ хисеплӗ телекуравҫӑсем, хисеплӗ ентешӗмӗрсем, аякра та, ҫывӑхра та пурӑнакан чӑвашсем. Чӑваш Ен наци телекуравӗ тепӗр хут тӳрӗ эфира васкать. Аса илтеретпӗр, паян эпир ирхи 3 сехетренпех ура ҫинче. Чӑвашсен ятне-сумне тӗнче уҫлӑхне илсе ҫитернӗ Андриян Николаева халалласа ҫӗкленӗ асӑну комплексӗнче пултӑмӑр эпир. Ял хуҫалӑх тилхепине ҫирӗп алӑра тытса пыракан Патӑрьелсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллашнӑ тишкернӗ хыҫҫӑн вара Вӑрнар уйӗсем урлӑ выртакан ҫулсене кӗскетсе Ҫӗмӗрле хулине ҫитрӗмӗр. Пирӗн пекех тӗнче касса ҫӳресе хӑйсен савӑнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе пайланма хапӑл пултарулӑх ушкӑнӗсемпе сире паллаштарма шӑпах селӗм самант ҫитрӗ тесе шутлатпӑр эпир. Ҫак кун эпир тӗрлӗ хулапа ялсене, ытти регионсене телекӗпер хыврӑмӑр. Аякри йӑхташӑмӑрсем хӑйсем те пирӗнпе ҫыхӑнӑва тухрӗҫ. Красноярск, Питӗр, Тюмень, Иркутск, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакансене тӳрӗ эфирта курма май пулчӗ. Чӑвашӑн пӗрлехи телекуравӗ пуриншӗн тӑванла телей утравӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче те чӑвашсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе те туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Нумаях пулмасть унта та Акатуй кӗрлерӗ. Ака-суха уявӗ пирки пире Чӗмпӗрти чӑвашсен автономийӗн ертӳҫи Олег Мустаев каласа парать. Сывлӑх сунатпӑр, Олег, пире илтетӗр-и, куратӑр-и? Ыр каҫ пултӑр, хисеплӗ ентешӗмӗрсем. Ахальтен мар эпӗ кунта Чӗмпӗрти чи сумлӑ вырӑнсенчен сирӗнпе тӳрӗ эфира тухатӑп, мӗншӗн тесен Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗ вӑл Чӗмпӗрте пурӑнакан чӑвашсемшӗн мар, вӑл пӗтӗм кунта пурӑнакан 135 пине яхӑн халӑхшӑн чи сумлӑ вырӑнсенчен пӗри шутланать. Хальхи вӑхӑтра Чӗмпӗр халӑхӗ Акатуйсемпе кӗрлет. Нихҫанхинчен нумай ирттерме пултаратпӑр эпир. 22 Акатуй тӗрлӗ районсенче пирӗн чӑвашсем савӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра чи сумлӑ уяв пирӗн чӑвашсен Акатуя майӑн 27-мӗшӗнче, ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче Чӗмпӗр хулинче иртрӗ. Чӑваш тӗнчинче эпир мухтанса калама пултаратпӑр, мӗншӗн тесен ҫу уйӑхӗн майӑн 20-мӗшӗнче Чердаклӑ районӗнче пӗрремӗш Акатуй пулчӗ. Мелекесс тӑрӑхӗнче иртрӗҫ. Ытти вырӑнсенче тӗрлӗ чӑваш лапамӗсем кӗрлесе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хальхи вӑхӑтра чӑвашсен Акатуйӗ ҫинчен ытларах каласшӑн. Кӑҫалхи Акатуй пирӗн тӗрлӗ регионсенчен килнипе ҫав тери пуянланчӗ. Тата ҫавна каласа хӑварас килет. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьевпа пирӗн губернатор Сергей Иванович Морозов килӗшӳ тунипе пире ӗҫлеме кунта ҫӑмӑлтарах. Тавтапуҫ калас килет ман Чӑваш Республикин культура министерствине, правительствине кӑҫалхи область шайӗнче Акатуя ирттерме пире икӗ район уйӑрчӗҫ. Вӑл Патӑрьел районӗпе Шупашкар районӗсем пирӗн куратор пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех телевиденийӗн тӗп студийӗнче тӳрӗ эфирта «Орион-Экспресс» компани тивӗҫтернӗ спутник турилккине выляттартӑмӑр. Ӑна Шупашкарта пурӑнакан Алексей Яковлев тивӗҫрӗ. Ҫӗнтерӳҫе те, сире те хаклӑ куракансем пирӗнпе пулнишӗн тав тӑватпӑр. Наци телевиденийӗнче конкурс иртнине пӗлсен хутшӑнма тӳрех шутларӑм. Тӳрӗлккине выляса илтӗм пӗлсенех питӗ вӑйлӑ савӑнтӑм. Мӗншӗн тесен наци телевиденине ялан хаваспах пӑхатӑп. Халӗ вара наци телевиденине ялта та пӑхма пултарап. Ҫурхи ака-суха вӗҫленнӗ, эппин ӗҫре палӑрнисене чыслама вӑхӑт. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӗртме пуҫламӑшӗнче чӑвашсем пурӑнакан тӑрӑхсенче Акатуй уявӗ кӗрлет. Анастасия Алангина корреспондентпа Олег Якимов телеоператор Муркаш тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Малтан каласа тӑчӗ. Ҫӑкӑр тунине манса кайман эсӗр Муркаш хӗрсем. Ҫурхи тулӑ акса хӑварнӑ, эппин ҫӑкӑр пулатех. Уяв тӗлне кашни ял тӑрӑхӗ курав хатӗрленӗ. Пӗри тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлать пулсан, тепри алӑ ӗҫӗсемпе тӗлӗнтерет. Акатуй ирттернӗ май муркашсен савӑнмалли сӑлтав сахал мар. Муркаш районӗнче 9500 гектар лаптӑкра тыр-пулпа пӑрҫа йышши культурӑсем, 380 гектар ҫӗрулми тата 1300 гектар куккурус лартнӑ. Район общество укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗ усӑ курса Раҫҫейри чи лайӑх муниципаллӑ пӗрлешӳсем йышӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Инвестици проекчӗсем илӗртессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ, 9 миллион тенкӗлӗх преми тивӗҫнӗ. Федерал трассинче Сеспель предприяти ҫӗнӗ завод паянхи кун ҫӗкленсе пырать. Кӑҫалхи ҫулах ӑна кӑштах пӗр пайне хута ярасшӑн вӗсем. Ну, туса пӗтерсессӗн сахалтан та пӗр икҫӗр ҫын валли тата дополнительный ӗҫ вырӑнсем пулаҫҫӗ. Паян уже ӗҫ вырӑнсем дополнительный ӗҫ вырӑнсем пур унта. Ҫавӑн пекех юлашки ҫак ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пирӗн Муркаш районӗнчи кирпӗч завочӗ пӗтӗмӗшле ӗҫлеме пуҫларӗ. Уяв кун ӗҫре палӑрнисене чыслама вӑхӑт. Ял хуҫалӑхӗнче, медицинӑра тӑрӑшакансене хисеплӗ ятсем, тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Елена Воронина 24 ҫул тухтӑрта ӗҫлет. Вӗсенчен 22-шне Катькасри больницӑра. Ялти больницӑсенче ман шутпа ӗҫлеме пулать. Хамӑр тӑрӑшсассӑн йывӑрлӑхсем любой ҫӗртре пур вӗсем, хоть хулари больницӑсенче, хоть ялти больницӑсенче. Хӑв тӑрӑшсассӑн ҫыннисене ӑнлансассӑн ӗҫлеме пулать ялти больницӑсенче те. Федераци программипе виҫӗ ҫемье кил-ҫурт туянма пулӑшу илчӗ. Икӗ ҫемье амӑш капиталне, икӗ ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ, тепӗр ҫичӗ ҫамрӑк специалист ялта ӗҫленӗ май пурӑнмалли условисене ҫӗнетме сертификат тивӗҫрӗ. Ҫемье телейӗ ачасенче куратпӑр, ачасем ырлӑх-сывлӑхӗнче. Халӗ пӗр аннесемпе пӗрле пурӑнатпӑр, вӗсемпе пӗрле там. Мӗншӗн тесен пӗччен йывӑртарах хамӑр ҫемьере халь уйрӑлса тухса каясшӑн. Эпир квартира илесшӗн. Эпир пӗчӗк однокомнатный квартирта анчах пурӑнатпӑр. Пилӗк валли, пилӗк ҫын валли ҫитмест. Ӗҫлесе Моргаушский птицефабрикӑра специалистпе приемщица ӗҫлетӗп. Молодой специалистпа агропромышленный комплекспа эпӗ очередьа тӑрнӑ. Ҫав очередь пирӗн ҫитсе эпир халь сертификат паян илтӗмӗр. Ҫав сертификатпа эпир халь квартира илме шутларӑмӑр. Муркашри Акатуй ҫинчен район хаҫачӗ тата тӗплӗнрех ҫырса кӑтартнӑ. Ҫӗнтерӳ ялавӗ черетлӗ номерте чылай кӑсӑклӑ япала пирки хыпарлать. Акатуя Йӳҫкасси ялӗсем сиплӗ чей хатӗрлемелли 130 тӗслӗ курӑк илсе килнӗ. Кӑкӑр ачасене кунта ҫӑка хуппинчен ӑсталанӑ чӑн-чӑн сӑпкара сиктернӗ. Муркаш районӗнче чи вӑйлӑ аталаннӑ спорт тӗсӗсем бокс, ирӗклӗ кӗрешӳ тата волейбол иккен. Хаҫат страницинче, паллах, вырӑнти ӗҫченсене, пултаруллӑ алӑстисене тата хитре пикесене те манса хӑварман. Муркашсене Акатуйпа саламланӑ май республика ертӳҫи Михаил Игнатьев лайӑх кӑтартусемшӗн тав тунӑ тата Чӑваш Республики Раҫҫейре инвестици илӗртӳлӗхӗпе иккӗмӗш вырӑнта пулнинче Муркашсен тӳпи те пысӑк пулнине палӑртнӑ. Республика шайӗнчи Акатуй вара ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче шӑпах Республика кунӗнче Шупашкарта пулать. Уява еплерех хатӗрленнине йӗркелӳ ушкӑнӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта регионсен экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ ҫӑлкуҫӗсем ятпа 10-мӗш экономика форумӗ пулать. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Шупашкарта Пӗтӗм тӗнчери фейерверксен 10-мӗш фестивалӗ пулать. Республикӑра пурӑнакансене вӑл кашнинчех ҫӗнӗлӗхсемпе тӗлӗнтерет. Фестивале Шупашкарти, Мускаври, Сергиев Посадри, Беларуҫри, Казахстанри пурӗ пилӗк команда хутшӑнать кӑҫал. Паллах, культура программи те питӗ анлӑ. Наци телевиденийӗ Республика кунӗн тӗп пулӑмӗсене тӳрӗ эфирта кӑтартма хатӗрленет. Пирӗнпе пӗрлех пулсамӑр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.